Why are you laughing? Say katawanan. Inapod ni Day. Sila inapod ni Day. Account? Wala na to akong main. Kabalik ko lang din ng Bigo. Kahapon pa. Hi, Nico. Kinsa ka, uy? Sino ka? 8193, hello. Just us. Just us, Jonard, hello. Iniego, hi. Ikaw na just us? Kambing! Hi, Kambing! Hi, guys. Good evening. Good evening. Evening. Hey, hour 23. Hi. Malakas ng aroma. Taurus, hindi ako makapag-music kasi sira-sira yung sa kong phone. Tell me. Good evening, LJ. Ganda ng kambing na yan. Cheres. Guys, please share my live. Thank you so much. Saan yung si Rigor? Asa, bakit ako yung hinahanapan mo ni Rigor? Hindi ka naman kami magkasama sa bahay. Bakit me? Why me? Joker. Hi. Hindi ka naman kami magkasama Hi Sam. Joker. Hello, Joker. Joker. Pwede Joker. Hi, Luffy. Hi guys, good evening. Mahal mo ba siya si Rigor? Ha? Paano ko naging mahal yung tao? Hindi ko naman nakikita sa person. Thank you sa tap Joker. Hi na size. Hello, 9771 Dubai. Hello. Hi guys, good evening. Paano ko mamahalin yung isang tao hindi ko nakilala in person? Tapos kaka-live ko lang. Bakit ganon? Hi Paul. Mahal agad? Ano yan? First love at first sight? Hi Paul. How are you guys? Just us. Ikaw to, sure ka? Hi Spade. Hi Spade. Thank you sa pag-follow guys. Thank you so much. Ikaw pa rin. Good. Where are you from, Paul? Ang hanap ng puso. Hi, Bite. ID number. Hello, Bistakol. Tambay ra work pa ko. Sige. Just tambay. Nasa work pa day ka? Ito pa oras ka ron di ay. Hi, Kane. Hi, Kane. Hello, Kane. Nepal. You're from Nepal. Bisaya? English? Tagalog? Hi, Kane. Good evening. Gabi na, di ba? Hindi kasi ako lumabas sa bahay kanina pa eh. Parang gabi na no, 6:27. Hi, Bathala, Steven. Kinoy, hi, Air. Hi, friends. Hi, guys. Good evening, everyone. How are you guys? Welcome sa live ko. And my name is Aza. Paaza. Paaza ng lahat. Hi, Dodo. I'm from Mindanao. Gabi na dito sa New York. Ano sa New York ka, Kane? Between China and India. Seryoso? Ano na? Hi, Great Pretender. Hello, everyone. Cubao. QC. Hi. Ano yung mga itik ba yung nasa ano? Mga itik ba yung mga ano? Delikado asa paasa. Ayan mo na yan, doy, paasa. Kung paasahin kayo, ay naku. Buti pa hindi na lang kayo umasa. Para hindi kayo masakit.